El vestido blanco se adhería a mi piel como una segunda traición, empapado por la lluvia furiosa de Gijón que azotaba las calles empedradas. Corrí hacia la Catedral de San Salvador, el corazón latiéndome en la garganta, mientras el eco de las campanas de la tarde se mezclaba con mis sollozos ahogados. Inés, grité al irrumpir por las puertas abiertas, mi voz rompiendo el silencio sagrado como un trueno asturiano. Me llamo Blanca y en aquel momento, con 28 años a cuestas, sentía que el mundo se desmoronaba bajo mis pies como las olas del Cantábrico contra los acantilados de la costa gijonesa. Gijón, mi hogar eterno, esa ciudad de sidra y mar, de nieblas que envuelven los secretos como un manto de lana asturiana, había sido testigo de mi amor más profundo y más doloroso. Inés y yo nos conocimos en la playa de San Lorenzo, cuando éramos niñas de trenzas deshechas y sueños sin filtros. Ella con su risa que sonaba a gaviotas, y yo, siempre la callada, la que observaba cómo el sol se hundía en el horizonte pintando el cielo de rojos furiosos. Pero eso fue hace 15 años. Ahora, parada en el umbral de la catedral con el ramo de margaritas silvestres, las mismas que Inés y yo recogíamos en los prados de Cimadevilla, apretado en mi puño hasta sangrar, todo parecía un mal sueño. Mi hermano Javier, ese bastión de la tradición familiar que nuestro padre nos inculcó antes de que el cáncer se lo llevara al mar, no me había invitado. No a mí, su única hermana, a la boda de Inés. La boda lésbica de Inés con María, esa mujer de Madrid que olía a perfume caro y ambición, que había aparecido en su vida como un vendaval del sur, prometiendo estabilidad donde yo solo ofrecía pasión desbocada. Blanca, por Dios, rugió Javier desde el altar, su voz resonando en las bóvedas góticas como un eco de reproche paternal. Tenía 32 años, el cabello castaño cortado al ras como un militar, y esos ojos grises que heredó de nuestra madre, siempre juzgando. Se interpuso entre Inés y yo, su smoking negro impecable contrastando con mi vestido de novia improvisado, robado del armario de mi tía muerta, que ahora goteaba agua sobre el pasillo central. La congregación, familiares lejanos, amigos de la infancia que fingían no verme, murmuraba, un zumbido de abejas enfurecidas. Inés, mi Inés de 29 años, con su cabello rubio corto que le rozaba las orejas como alas de ángel, se giró lentamente. Sus ojos verdes, esos pozos de esmeralda donde me había ahogado tantas noches, se llenaron de lágrimas. Llevaba el mismo vestido blanco que yo había soñado para nosotras, pero en su rostro no había alegría, solo un terror paralizante. «¿Qué haces aquí?», susurró ella, su voz un hilo de seda rota. Pero yo no podía parar. Las palabras brotaron como sidra fermentada, ácidas y embriagadoras. «Te casas con ella porque él te lo ordenó. Mi propio hermano, el que juró protegernos, te vendió por el honor familiar». Mi dedo acusador señaló a Javier, y el ramo cayó al suelo, esparciendo pétalos blancos como confesiones rotas. Todo empezó 3 meses atrás, en una tarde de octubre donde el viento del norte azotaba las hojas ocres de los jardines de la Universidad Laboral. Yo trabajaba como restauradora en el Museo Casa Natal de Jovellanos, pasando mis días entre lienzos polvorientos y retratos de asturianos estoicos que parecían mirarme con reproche. Inés era profesora de literatura en el instituto, su pasión por los versos de Rosalía de Castro y los cuentos de Clarín impregnando cada clase con esa magia que me había enamorado de ella. Nos veíamos a escondidas en el cerro de Santa Catalina, donde el faro nos custodiaba como un centinela mudo. Allí, bajo las estrellas que salpicaban el cielo negro, nos besábamos con la urgencia de quien sabe que el amor prohibido es el más feroz. Pero Javier lo sabía. Lo descubrió una noche de verano, cuando volvió inesperado de su viaje de negocios en Oviedo. Entró en mi piso en el barrio de Natahoyo sin avisar, como siempre, con esa llave que le di por reemergencia familiar. Nos encontró en la cama, Inés y yo enredadas en sábanas de lino, riendo bajito sobre planes imposibles, una vida juntas en una casita con vistas al mar, adoptando un perro mestizo y escribiendo cartas de amor como en los viejos tiempos. Su rostro se endureció como la piedra caliza de las montañas de picos de Europa. «Esto es una aberración», escupió, su voz un trueno en la quietud. Padre se revolvería en su tumba. «Inés, tú eres como una hermana para mí. ¿Cómo pudiste?». Inés se cubrió con la sábana, sus mejillas ardiendo. «Javier, por favor. Es amor. No lo entiendes». «Lo entiendo perfectamente», replicó él, recogiendo su chaqueta con manos temblorosas. «Y lo detendré antes de que arruinéis todo». Salió dando un portazo y desde entonces el silencio se instaló como una niebla espesa.
No me habló en semanas. Inés, presionada por su propia familia, conservadora, devota, con raíces en los pueblos mineros de Langreo, empezó a distanciarse. Es temporal, Blanca, me decía en susurros robados. Solo hasta que se calme. Pero no se calmó. Javier, con su puesto en la empresa pesquera familiar, empezó a susurrar venenos en los oídos equivocados. Habló con los padres de Inés, evocando el escándalo que sería para ellas en Gijón, donde los chismes viajan más rápido que el viento. Y entonces apareció María, elegante, discreta, con un trabajo en una galería de arte madrileña que prometía escape. Es lo mejor, me dijo Inés una noche en el puerto con las luces de los barcos parpadeando como ojos acusadores. Podemos ser amigas después. Pero ahora. Necesito estabilidad. Estabilidad. La palabra me quemó como ron asturiano. ¿Estabilidad sin mí? Me marché de allí hecha trizas, jurando no volver a verla. Pasé días en la playa, dejando que las olas me lamieran los pies, recordando cómo Inés y yo habíamos tallado nuestros nombres en la arena una vez, solo para ver cómo el mar los borraba al amanecer. Era una metáfora cruel de nuestro amor, efímero pero indeleble en el alma. La invitación llegó por correo, no a mí, sino a través de una amiga común que por lástima, me la reenvió. Boda de Inés y María. Catedral de San Salvador. No faltes, decía la tarjeta, con flores grabadas en relieve. Pero mi nombre no estaba. Javier había borrado mi existencia de la lista, como si yo fuera una mancha en el linaje impecable de los García. ¿Por qué?, le pregunté por teléfono, mi voz quebrada. Él suspiró al otro lado, el sonido de olas de fondo, estaba en el muelle, supervisando la descarga. Por tu bien, Blanca. Y por el de todos. Esto. Lo que tienes con Inés es un error. Déjala ir. María la hará feliz. ¿Feliz? Tú no decides su felicidad, grité, pero colgó. Esa noche el insomnio me devoró. Revolví el armario de mi tía, esa solterona excéntrica que vivió encima de Villa hasta que el Alzheimer se la llevó, y encontré el vestido, blanco perla, con encaje de bolillos que olía a lavanda seca. Me lo probé frente al espejo y por un instante fui la novia que soñé. Si no me invitas, hermano, entraré como una tormenta, murmuré. Y así lo hice. La lluvia caía en cortinas cuando llegué a la catedral, el cielo de Gijón negro como el carbón de las minas abandonadas. Empujé las puertas pesadas, y el órgano tocaba el Ave María, un lamento que se clavó en mi pecho. Inés estaba allí, radiante y rota, con María a su lado, una mujer de 30, cabello castaño recogido en un moño perfecto, ojos cafés que miraban con confusión. Javier se lanzó hacia mí, agarrándome del brazo con fuerza. Sal de aquí ahora. ¿Quieres arruinarlo todo? Sí, sé, zafándome. Quiero la verdad. Me volví hacia Inés, mi voz amplificándose en el silencio. Diles, Inés. Diles por qué te casas. No es por amor. Es por miedo. Por el miedo que él, mi hermano, te metió en el cuerpo con sus amenazas. La congregación jadeó. La madre de Inés, una mujer menuda con rosario en mano, se santiguó. María palideció, su ramo temblando. Inés negó con la cabeza, lágrimas rodando por sus mejillas. Blanca, por favor. No. Pero yo no pararía. El dolor de meses reprimidos estalló como una ola. Javier le dijo a tus padres que si no rompías conmigo contaría todo. Que eras una pervertida, que mancharías el nombre de la familia. Y tú, hermano, el gran protector, el que llora por la memoria de padre, eres el veneno. Javier me abofeteó entonces, un golpe seco que resonó como un disparo. Mi mejilla ardió, pero no lloré. En cambio, reí, una risa amarga que heló el aire. Ahí lo tienes. El honor familiar, golpes y mentiras. Inés se soltó de María, avanzando hacia mí con pasos vacilantes. Sus manos tocaron mi rostro, frías como el mármol del altar. Basta, Blanca. Lo hice por ti. Para que no te echaran de la familia. Javier prometió que si me casaba, te dejaría en paz. El mundo se inclinó. ¿Por mí? Toda la rabia se disolvió en un nudo de culpa. Javier, derrotado, se hundió en un banco cubriéndose el rostro. Lo siento, murmuró.
Pensé que era lo correcto. Padre siempre dijo. Padre está muerto, corté yo, mi voz un susurro ahora. Y el amor no lo está. Inés me miró y en sus ojos vi el abismo que habíamos cruzado, el de las elecciones imposibles, los secretos que pesan como anclas. La ceremonia se suspendió en un caos de sollozos y acusaciones, pero en ese momento con su mano en la mía, supe que el verdadero altar no estaba allí. Los días siguientes fueron un torbellino de reproches y silencios rotos, como las tormentas que barren la costa asturiana dejando playas irreconocibles. Gijón, con su bullicio de bares de sidra y mercados donde las vecinas cotillean sobre amores ajenos, se convirtió en un laberinto de miradas acusadoras. Salí de la catedral esa tarde de noviembre con Inés a mi lado, su vestido ahora un símbolo de lo que casi perdimos, y nos refugiamos en mi piso de Natahoyo, un rincón modesto con vistas al puerto donde los barcos pesqueros mecían sus luces como faros de esperanza. María, bendita sea su generosidad, no gritó ni exigió explicaciones inmediatas. Se limitó a abrazar a Inés con una tristeza digna, murmurando, si es ella, ve. El amor no se fuerza. Pero el daño estaba hecho. La familia de Inés, esos mineros endurecidos por décadas de hollín y oración, la desterró temporalmente. Vuelve cuando hayas expiado tu pecado, le dijo su padre por teléfono, su voz ronca como grava. Javier, mi hermano, el pilar que se había agrietado, no apareció en días. Solo un mensaje escueto: hablaremos cuando se calme el polvo. Inés y yo pasamos noches en vela, acurrucadas en el sofá raído que heredé de mi abuela, bebiendo vino de Cangas y desentrañando los hilos de nuestra traición mutua. Te mentí porque te amaba demasiado, confesó ella una madrugada, su cabeza en mi regazo, el cabello rubio desparramado como rayos de sol en la penumbra. Javier me dijo que si no me alejaba, te desheredaría. La casa familiar, el negocio. Todo. Pensé que era el precio por tu libertad. La libertad. ¡Qué ironía! Yo que había luchado por ser libre en un mundo que aún susurra a marimacho a las mujeres que aman como yo, había sido encadenada por el miedo ajeno. Recordé las tardes en la universidad laboral, cuando Inés me leía poemas de Gloria Fuertes bajo los castaños centenarios, su voz envolviéndome como una manta. Las mujeres nos queremos porque sabemos lo que duele, recitaba, y yo asentía, ignorante de que el dolor vendría de dentro de la familia que se suponía nos sostenía. Pero el conflicto no terminó con esa irrupción. Oh, no. Gijón es pequeña, y los secretos feroces como el nuestro se propagan como la marea alta. Una semana después en el mercado de El Natahoyo, donde las manzanas reineta brillan como rubíes, una vecina de mi madre, doña Carmen, con su delantal floreado y lengua viperina, me acorraló junto al puesto de quesos cabrales. ¿Es verdad lo que dicen, mija? ¿Que entraste en la boda como una loca, vestida de novia, y montaste el escándalo? Tu pobre hermano, qué vergüenza. Tragué saliva, el cabral es azul en mi cesta oliendo a hongos y rencor. La vergüenza es suya, doña Carmen. Por juzgar lo que no entiende. Pero sus palabras se clavaron, recordándome el abismo social que enfrentábamos. En Asturias, donde la Virgen de Covadonga es diosa y madre, el amor entre mujeres es aún un susurro en las sombras, tolerado en las ciudades pero escarnecido en los pueblos. Inés lo sentía más, sus colegas en el instituto la miraban con piedad, y un alumno, en un arrebato de honestidad juvenil, le dejó una nota: profesora, ¿es cierto que eres como esas de la tele? No nos engañas. La presioné para que lo denunciara, pero ella negó, sus ojos verdes nublados. No quiero más guerras, Blanca. Ya perdí suficiente. Esa noche discutimos por primera vez desde la catedral. Eres cobarde, le espeté, el vino agriando mi lengua. Te casas con mentiras y ahora te escondes. Ella se levantó furiosa, su silueta recortada contra la ventana donde la lluvia tamborileaba como dedos impacientes. Y tú eres egoísta. Irrumpiste sin pensar en mí, en el caos que dejaste. ¿Qué pasa si mi familia no vuelve? ¿Si pierdo mi trabajo? Sus palabras me golpearon como un vendaval. Me derrumbé en el suelo, sollozos ahogándome. Lo siento. Solo. Te perdí una vez. No podía de nuevo. Inés se arrodilló a mi lado, sus brazos envolviéndome y lloramos juntas, un bálsamo salado que lavó las heridas frescas. En ese abrazo recordé por qué la amaba,
no por la pasión inicial, sino por esta profundidad, esta capacidad de romperse y reconstruirse. Javier reapareció una mañana gris, aporreando la puerta con puños que olían a mar y tabaco. Entró sin permiso como siempre, pero esta vez con ojeras profundas y una botella de orujo en la mano. «Tenemos que hablar», gruñó, sentándose en la mesa de la cocina donde Inés preparaba café con leche, su presencia una barrera invisible. Yo me crucé de brazos, el corazón latiendo con rabia contenida. «¿Ahora quieres hablar? ¿Después de vendernos?» Él vertió el licor en 3 vasos, el aroma anisado llenando el aire como un perfume de arrepentimiento. «No os vendí. Os salvé». Su voz se quebró y por primera vez vi al niño que fue, el que me defendía de los bullies en el colegio, el que compartía conmigo las manzanas robadas del huerto. Desde que padre murió, he cargado con todo. La empresa, la casa, el nombre. Cuando os vi juntas fue como si el mundo se rompiera. Pensé en él, en cómo nos crió, la familia por encima de todo. El amor como él lo conocía, hombre y mujer, hijos, estabilidad. Inés sirvió el café, su mano temblando ligeramente. «Javier, el amor no tiene reglas. Es como la sidra, se fermenta en la oscuridad, pero sale dulce si se cuida». Él la miró, y algo se ablandó en su expresión. «Lo sé ahora. Pero entonces. Hablé con el padre de Inés. Le dije que si no intervenía, el escándalo sería peor. Le mentí, dije que Inés estaba en peligro, que tú la arrastrabas a la ruina». Bajó la cabeza, el orujo intacto. «Fui un cobarde. Peor que vosotros». El silencio se espesó, roto solo por el goteo del grifo. Yo extendí la mano, tocando la suya, áspera por el trabajo en el muelle. «Somos familia, Javier. Eso incluye perdonar». Él asintió, lágrimas surcando su rostro curtido. Pero el perdón no era fácil. Esa noche solo me confesó un secreto propio, he estado solo desde que Elena me dejó. Por mi rigidez. Tal vez. Envidiaba vuestro coraje. Inés y yo salimos a caminar por la playa al atardecer, el sol hundiéndose en un mar de plomo. «Esto no termina aquí», dijo ella, enlazando sus dedos con los míos. «Hay más tormentas». Y tenía razón. La verdadera alta marea vendría pronto, en forma de una carta anónima que llegó a mi trabajo: «Sé lo que hiciste en la boda. Si no parás, todos lo sabrán», el affair de Javier con la viuda del patrón. Mi mundo se tambaleó de nuevo. Un affair. Javier, el intocable con secretos propios. La traición se multiplicaba, y yo en el centro debía decidir, guardar silencio por la familia, o exponerlo todo, arriesgando el frágil puente que acabábamos de reconstruir. La carta llegó en un sobremanila anodino, deslizada bajo la puerta del museo como una serpiente sigilosa. La abrí en el taller de restauración, rodeada de óleos agrietados y pinceles secos, el olor a trementina mezclándose con el veneno de las palabras: «Tu hermano no es el santo que finge. Pregúntale por la viuda López. Las noches en el faro de Cerocer. Si amas a Inés, detén el escándalo. O lo haré yo». Firmado con una inicial, M. Mi mente voló a María, la exprometida de Inés, cuya dignidad en la catedral ahora parecía una máscara. ¿Venganza? ¿O algo más profundo? Corrí a casa, la carta arrugada en mi puño, y encontré a Inés corrigiendo exámenes en la mesa, una lámpara de mesa iluminando su perfil como un Rembrandt íntimo. «Lee esto», jadeé, tendiéndosela. Sus ojos verdes se ensancharon al recorrer las líneas y palideció. «María». «¿Por qué?» Ella dijo que lo entendía. «Llama a Javier», exigí, mi voz un nudo de pánico. Él llegó en media hora, empapado por la llovizna perpetua de Gijón, su camioneta aparcada torpemente frente al edificio. Se sentó, el peso de sus 40 kilos de más haciendo crujir la silla. «Dime que no es verdad», suplicó Inés, la carta entre ellos como una bomba de relojería. Javier se pasó las manos por el rostro, envejeciendo 10 años en un instante. «Es verdad». La confesión brotó lenta, como sidra mal escanciada. La viuda López, Carmen, era la esposa del viejo patrón de la flota, muerto en un accidente en alta mar 2 años atrás. Empezó como consuelo. Ella lloraba en el muelle, yo la escuchaba.
Una noche en el faro de 00 con el viento aullando. Pasó. Sus ojos grises se nublaron. No la amo. Es culpa, Soledad. Pero si sale, la empresa se hunde. Los socios son puritanos, un escándalo así. Y nosotros que exploté golpeando la mesa. Los exámenes de Inés volaron al suelo. Tú nos destruiste por tu honor y ahora tienes lo mismo. ¿Hipócrita? Él se levantó furioso. No es lo mismo. Yo soy hombre, Blanca. Tú. Vosotros. Es contra natura para ellos. Inés intervino, su voz calma como el mar en calma. Siéntate, Javier. Todos sangramos igual. Lo hizo derrotado. Hablamos hasta el alba, de la hipocresía asturiana, donde los hombres pueden errar en la sombra pero las mujeres deben ser mármol. Decidimos confrontar a María. Inés la llamó y accedió a vernos en un café del puerto, El Pescador, donde el olor a fritura de pixina ahogaba las tensiones. María llegó puntual, envuelta en un abrigo de lana gris, su moño impecable como siempre. Pidió un café solo, sus manos finas temblando ligeramente. Sé por qué estoy aquí, dijo antes de que habláramos. La carta. Fue un impulso. Quería herir a Inés como me hirieron. Lágrimas brillaron en sus ojos cafés. Creí que era real. La boda, el futuro. Pero cuando irrumpiste, Blanca, vi la verdad, ella te ama a ti. Y Javier. Lo supe por casualidad. Lo vi con Carmen en una fiesta de la galería. No quería esto. ¿Por qué no hablar directamente?, preguntó Inés, su mano buscando la mía bajo la mesa. María sonrió amargamente. Orgullo madrileño. Pensé que el chantaje os uniría. O os rompería. Javier, callado hasta entonces, habló, no lo hará. Pero necesito tu silencio. Por favor. Ella asintió, pero con una condición, ayudadme a volver a Madrid. Sin rencores. Y una disculpa pública sutil en la boda cancelada. Salimos de allí con un pacto frágil, pero el verdadero conflicto ardía en mí. Esa noche, sola en la playa, Inés había ido a reconciliarse con sus padres en Langreo, caminé por la arena húmeda, las olas lamiendo mis botas. El faro de 00 parpadeaba a lo lejos, custodiando secretos como el mío. ¿Podía perdonar a Javier? Su affair no era solo infidelidad, era el espejo de su rigidez, la prueba de que todos cargamos sombras. Pero el dolor de su traición inicial, manipular a Inés, borrarme de la invitación, era una espina que se clavaba hondo. Al día siguiente en el museo un turista asturiano de regreso preguntó por Jovellanos, el ilustrado que defendió la razón sobre la superstición. Aquí en Gijón aún luchamos contra las cadenas, respondí pensando en nosotros. Esa tarde Javier me llevó a almorzar en la Salgar, un chigre escondido donde la fabada humea como niebla. Blanca, perdóname, dijo su cucharada de pote temblando. Te traté como a una niña, no como a la mujer fuerte que eres. Inés. Ella es tu luz. No la apagaré más. Lloré en su hombro, el sabor salado de las lágrimas mezclándose con el del queso de Bellos. Pero prométeme honestidad. Nada de secretos. Él juró y por un momento fuimos los hermanos de nuevo, unidos por la sangre y el mar. Sin embargo, el clímax inesperado llegó esa misma semana. Inés volvió de Langreo con noticias, sus padres, endurecidos por años de minas y misa, habían aceptado verla, pero con una condición. Quieren conocerte, Blanca. A ti y a Javier. Una cena familiar en su casa. Mi estómago se revolvió. ¿Una emboscada? ¿O un puente? La cena fue en un pueblo gris de Langreo, la casa de piedra con olor a guiso de faps y oraciones murmuradas. Los padres de Inés, el minero jubilado con manos como raíces, ella, costurera con ojos hundidos, nos miraron como a extraños. Javier, tenso, habló de la empresa de tradiciones. Yo, con el corazón en la garganta, tomé la mano de Inés bajo la mesa. Señora, señor, dije al fin, amo a su hija. No como un capricho, sino como el aire que respiro. En Gijón, en Asturias, el amor es duro como la sidra. Pero es nuestro. El padre gruñó, pero la madre sorprendentemente sonrió. Mi Inés siempre fue rebelde.
Como yo en mis tiempos. Reveló entonces su propio secreto, un amor juvenil con una vecina, silenciado por el matrimonio. El corazón no pregunta permiso. El aire se aligeró, pero Javier, inquieto, recibió una llamada, la viuda López, histérica. Quiere contarlo todo. Dice que la dejé por cobarde. El pánico nos invadió. Corrimos a Gijón en la noche, la carretera serpenteando como una vena oscura. En el faro encontramos a Carmen, la viuda, con una botella en mano, el viento azotando su cabello gris. Me usaste, Javier. Como a un trofeo. Él se arrodilló, suplicando. No. Fue real, pero equivocado. Yo intervine, mi voz cortando la tormenta, todos lo somos. Pero elige, la verdad o la ruina. Él eligió. Al alba, con el mar rugiendo testigo, confesó todo a Carmen, y ella, rota pero digna, prometió silencio a cambio de cierre. Pero el costo fue alto. Javier dimitió de la empresa, optando por un trabajo humilde en reparaciones de barcos. Es mi penitencia, dijo. Inés y yo, exhaustas, nos besamos en la playa al amanecer, el sol tiñendo el agua de oro. Sobrevivimos, murmuró ella. Pero yo sabía que la verdadera prueba vendría, ¿podríamos construir sin las ruinas? Los meses siguientes fueron un renacer lento, como la primavera asturiana que tiñe los valles de verde después de inviernos implacables. Gijón nos acogió de nuevo, pero con cicatrices visibles. Javier, ahora con barba incipiente y manos callosas de mecánico, se mudó a un piso modesto en el Arbellu, cerca del mar que tanto amaba y temía. Vendió su parte en la empresa familiar a un primo ambicioso, y aunque el dinero escaseaba, su rostro había ganado una paz que no conocía desde la muerte de padre. La verdad libera a Blanca, me dijo una tarde en la sidrería el gaitero, escanciando culines con manos firmes. Aunque duela como un trancazo. Inés y yo nos mudamos juntas a una casita encima de Villa, con vistas al casco viejo donde las casas de colores se apiñan como recuerdos. Ella retomó sus clases con una nueva honestidad, incorporando textos de autoras lésbicas como Carmen Laforet en su currículo, desafiando las miradas ceñudas de algunos padres. Yo en el museo organicé una exposición sobre amores prohibidos en la literatura asturiana, desde los versos ocultos de Suan Bello hasta las sombras de amoríos en las novelas de Clarín. Es terapia, bromeaba Inés, pero sabíamos que era más, una declaración. Sin embargo, las sombras no desaparecen tan fácil. María volvió a Madrid, pero dejó una estela, rumores en la galería que llegaron a oídos de la prensa local. Un artículo en la Nueva de Asturias tituló Escándalo en boda gijonesa, amor traicionado en el altar, anónimo pero punzante. Las vecinas susurraban en el mercado, y una vez en la playa, un grupo de adolescentes me gritó maricona al pasar, su valentía alimentada por el anonimato del mar. Lloré esa noche, Inés acunándome. Son niños. Aprenderán. Pero el verdadero desafío vino de dentro, mi propia duda. Una noche de julio, con las fiestas de la Salve llenando las calles de bombos y cánticos, Inés me propuso matrimonio. En el Parque Isabel la Católica, bajo los tilos perfumados, se arrodilló con un anillo de plata asturiana, grabado con margaritas. Blanca García, ¿serás mi tormenta eterna? Mi corazón latió desbocado, pero las palabras se atoraron. ¿Y si fallamos? ¿Si el mundo nos rompe de nuevo? Ella se levantó, sus ojos verdes firmes. El mundo ya nos rompió. Y aquí estamos. Nos besamos al son de las gaitas lejanas, pero el miedo persistía, un eco de la irrupción en la catedral. Javier fue el primero en enterarse. Lo invitamos a cenar en nuestra casita, fabada casera humeando en la olla de barro. Estoy orgulloso, dijo, alzando su vaso de sidra. De las dos. Pero luego, en privado, me confesó, Carmen. Vuelve a mi vida. No como amante, sino como amiga. Dice que quiere perdonar. Lo abracé aliviada. Su redención era la nuestra. La boda la planeamos sencilla, en la playa de San Lorenzo al atardecer con el Cantábrico como testigo. Invitamos a todos, padres de Inés, reconciliados a regañadientes, María como invitada de honor, incluso doña Carmen con su risa ronca. Javier ofició de padrino, su traje prestado colgando suelto en su figura más delgada. No hubo vestidos blancos, optamos por trajes de lino azul como el mar en calma.
Pero el clímax final, ese giro que el destino asturiano reserva para los valientes, llegó la víspera. Una llamada anónima, la misma voz de la carta, ahora quebrada, reveló que M no era María, sino la viuda López misma. Quería vengarme de Javier, pero vi cómo os unió. Perdonadme. Colgó y lloramos de alivio, el teléfono temblando en mi mano. Al día siguiente, bajo un sol radiante que disipaba las nieblas, nos juramos amor eterno. Inés y yo de la mano con la arena en los pies y el viento en el cabello. Javier, a nuestro lado, sonrió de verdad por primera vez en años. Por la familia, brindó y todos repetimos, la sidra escurriendo como lágrimas de alegría. No fue un final de cuento, Gijón sigue siendo Gijón, con sus chismes y sus tormentas. Pero en ese amor, forjado en traiciones y verdades expuestas, encontramos lo humanamente posible, perdón, coraje y una vida compartida. Porque en Asturias, como en el corazón, las olas rompen, pero el mar perdura. Y así, con Inés dormida a mi lado esa noche, el faro parpadeando en la distancia, supe que habíamos ganado. No contra el mundo, sino por nosotras.